Сахара Республикатин оскуаларын тыгынчы тогу сюсетті онағысыллақ бітербіт выпускниктар Айыр Кут Абылаңа ден бұстап кылрын Семях Арт Галереяға Джон Серге күрейтігір тұрордулар. Үте хасырдынын күнні көрәтчілер бет, ахеге көрәғот сағасы табыта соғы берейіне. Бұта харыны ұйтабын мен Айына Романова, операторым Андрей Асекретов. Үте хасырдынын мастердар, амны бейге қалжыттар бұд. Білхендерен Мария Аманатова. Бейге Сахар Республикатын школаларын выпускниктары. Тыңчы тоғыз сүсетті онағысылла выпускниктары. Бұл Айыр Кут Абылаңа ден выставка бұтын жетір орды бұд. Оны ұлақан бұл выставканы бұл көрат Семен Галерейден де Джон Серге көрейден тағарды бұд. Ақсыны онағыс күнеген арылды бұл бұды. Оны ақсыны отыт күнеген бұтекті ақты. Аха, дәу бұл выставкаға түхе әлбәқ мастер үләді тұрданы, онына тоғы Айыр Кут Абылаңа ден аттатығыд выставкаға? Бұл беге выставка бұтын 10 ұлыс выпускниктары тұрдылар. Ол күрдіғ мастердар, таңастан теги мастердара, той керамика, темир уға, оныттан сақалы түр жарғы сөргітәтші, бұларғы таңастары сөргітән тігәтчілер, кыл сел, оны көбітік, оны тағанатан кукула, егенде тосты мастердақпыт бірті бар. Мастанда аны күхі бар, әйтті? Мастанда күхі бар, аға. Оныттан беге бұл тоқпытығар, беге бұл бұстапқа бұтен үс нұрот мастердақпыт. Оны үс ұсыраның оқытар мастердақпыт тұнылды бұт. Бұл беге бәйбіт оғылар бұтым ел өлін әқтар біттін Айыр Кут Абылаңар сығарамыд. Ол ең беге бұл Айыр Кут Абылаңа дейін бұстапқа бұтын арайды бұт. Оны тұқ еменні отын чөпчілан әттаққа беге бәйбіт оғылар бұтын елін әқтар біттін бәйбіт кекке бітен сығарары. Оғуяры. Оғуяры. Оғынаттан бұл тұқ бұтығар беге Бұстапқа бұтен ағаяқ біттен өсі мұна бұд, бейгеттен оттан өсі де көсті бәдіқтер, білі бәдіқтер әдбәқ болақтары де, әдбәқ мастер бар болу дәнерін әбіт. Аға, ачығына бұд түгінші тоғы сүсетті онағы сыллаққа Сахар Республикатын тоғы бағар осқолыны бітер біт выпускниктар. Оттан жоннар бұстапқаларын, ота өләлерін бұл бұстапқаға тұрордығы Бұлырын саңа жылғы олақан көсіңін тәрбеппіт, онтан же бұланын аммыд бұл ұғық тәрбеппі сайын Илейгеға күйістен тақса сүшіке кейілек. Оныттан ол кәнеттен бейге бұл бәйбітте бұл ұран ұстар, мастардар бейбі оғылар бұтым әнмік әмет үмеқайын ден сұлтан сұрықтан білен еті басап, күйер сетімінен бар оғылар бұтығар білдері тағаран тоқтан бұл тәрінде біт. Мәнна бігеға кейділер мәне қаңаластан, қаңаластан, ұсалдантан, намттан, нүрба, үйе білі, оныттан үлен ұлығыттан дейе ұрантарбақтақтар кейділер. Оның бігеге білін әлбәқ оғаны қапты бүткенбіт тәтті ұлығыттан, әте бігеге басамы білдер ұттан көйер сетіменен. Балбақ оңырақшы баппасы Михаил бұд, саңайды батсамынан тұғылақшы жүзді абыт екілді. Кені үлетіне неге маңды кел ағылан тұрырды мет алағынан оңырақтары. Антон бүйінгі берей бетігер, бігеттін үкі мастер күтті көпсетей қпет, үс мастер күтті әйгетін күтті қол бөнде, үтін қасыңы бері бітігер халғы бұл бұстапқыны әйгеға көрдір өкпет. Хана табын күрәтшілер бітігер бігеге ағыз эфир көрелі тұрабыд, бұтақсан тұрар WhatsApp нөмерге бәйгіт үлчеттіргетен бұл простыргетін ұйталан. Салғы барабыд ол күрдік бігеге жүгі бұд Анна Гоголеваға. Анна, тихасырданнан. Өте қасырдының. Аға, жа бұл бұстапқаға тоқ үлелдергеден ағылан тұрдығы той, онына тәуір болыны бұл Айыр Кутқа, Айыр Жырққа өптемек кет. Мен бұл намтан сұлдебін бұл бұстапқаға бұл той оңықтарпын ағылым. Орқаттан, қырадақпеттен пластилинынан жаны оңырыры сөбілі үретім. Оны бұл оңыртым. Мені бұл ана олықтан ұлы. Темалар онына тоқ юмардақтыр. Да. Тоқ сол талақтыры. Бұл, көдірімін бұл тоқ ұрған кәпсетігейден, жүлейдер бұл көссен барын бұл
قهدها تراللر بردك بو بلغنا последние новости бу булат тен тох кугаан тахарбыт эбебит ага наачи эр хогусту тох кадем на кадырыкка ага юмарда хогус тетенди күлү күлү ага бу булла красавица бу беременник кыргыттар кыргыттар син бир бу көрүнөлдөр зеркалага ген а эттерегендер төхө дагыны олорыйдар бэлерин болодолорун туттуна хенжалдар ден солталах болар. Бу булларны бу тох пьяный детте. Угу. Она эмеакны бу кыгырбыт. Муттук. Дету тар кыгырбыт. Ага. Алды сичугай антан. Бу самый тох, ну, тох. Бу тойдин тоюнан булла тох. Жоннор тохтулар жаргыралдар. Тохтар терпение лактар. Бу булланы бу маны мен түйттөн арбутум. Куура неген бурдук той илилери алланалар. Чөйдү курдук нада. Аны булла той булланы тох. Охокка тох киддегене онны кырпак бар булланы салгын бар булланы эми алланар охокка. Ол ине ме сагалы оңорогон. Маннык бу ысык да ярык дебитим бу. Мастат дегалар. Хөрбетче халанра түтүгөр оңордум дейти китти. Бу урукку үлейлер маха. Кендике ме аны маны атынан уже жаргарабын. Бу булдан то урукку үлейлер бен агалбытым. Эти охокка итити ден немата кайдагай. А то муфильный охокка бастан туктаппыт. Бетни жүрөп бите намга опыгага Евгения Николаевна Винокурова сага сирин бастыкы скульптор жактар. Кине ол тох тойттан кайда керамика орогун техники керамики үйрөп бите. Нахайын тирегине айта бастан ол муфильный кыра охокко болтук оңокпудун уган барамбыт тас болон таккараттан наха сохуен үйөрен олок интерегекпит агай. Аны бул мие керамический дар ага бул тох той буган таксыбыт болдайди. Анык ата тойгун тойбутун бие уротубут бута ха тох намсыски тракт Трагдан барамбыт онны болланы урут сталинский беремеге тох жатталар хаялары бары бит. Ол онны ха тох завод был. Тох кирпичный. Ол онны ол онтан урут кыстап. Ол мени ол онтан бу тойдар. Ага, онтан да эти үйе турар скульптуралар гын эме кепсек кади ник турдунар. Бу болланы агам товары һәм аннык әттәк ин киһете. Аны мен кининин нар кырдык бин орой дур буттан икен агабын кытта күләр әтләр. Аны хәддәр кинине аһа оңор бутым бу. Только это, ну, директор дип дим, аһа кине ме директор әтә. Аһа. Онтан бу мобилларны то сотовый саңа килбитегән бу олоқка бу бабушка сотовым ген бар. Бу булларны Бу кыры болотта бу грибешок так курдуктар, бу тураллар петушки дебитим. Бу горшок ден итти турар бол. Бу буланы ошкола бу тымныйга баран эрер оголор. Жахар бүктан мұттар. Таңыз. Таңыз бүгі көппеттер. Бу ме кыроға мәжік дебитим. Олсо чүгей юмардагы скульптуралар болон таксыбыттар ди. Антан аны таханан үсө тугунан жарыктан агады. Антан мен тох ыры хурый бутум бастык ырым диймин болбута. Тохка графский берекке намга. Ол эми ратты хурый бутум аны нарылдылар аха. Онна тох кохан түргебин. Онна мастер-класстарга хэтчан эми оңоктор оңоробун. Атолог бу аяр жаркытын тута хайдер буллак кетти. Оннук. Ага. Жа Мария онна анна бу төс күтүгөр илинен турар. Значоктор кетигер болгомто урук бун багарабын. Бу значоктор бутун бегеттин бүгүнгү выставка бутун. Тәрия битен бастыкы, аттан значок попалар болдайды, бәйбет анам менен аяр кута болонга ген аттан бай истененнер, темир устара ден тоқтамыт.
Алексеева, ага, ти хасырдандан мира. Ага, бегат тускутунан ханны кулустан келлегити, онна тога чырктакты. Мен болуптан келдим. Эр хогит беттен таксахыл истерттелер билятмантым бу келин. Үбүгө ий хеденинен жарыктанан эребин. Онна курстарга үрөндүм. Онна буну быйыл кеме Санкт-Петербургка Народ мастера Анна Николаевна Зверева Салаятила Юренен Лелека Левит. Он индикатин дану бу мандык. Бүгүнгө таңга тигер булган нак бунун Лелегидем. Сеп а истенне мен дейтин, окурдук келенге бите хеккемге бу 19 үйдеги таңасап интерехер таңасап тугунан интерехергенген бу оңорго хананнын. Тигерге. Тигерге хананны мен. Бекелинге буйы онна булырыңды тагалат. Жакап сыякади бу манна бу стапкага көтүлөн турбуп багыла. Көтүлөм турулду. Бу баланы эдер кыз ого 19 сүйетне аманды кетер таңга эдер эден кенди биле бу тетерке өң нях тетерке ден дөлүхөн хебиддан өңө. Онун биле эдер кызга анам муттен эми огуру кергеллер ону баллар айттым я гумандык булыр бие бүгөлөр бит наха курубаны ону огурун тутталар бит ону төстөрү нуча туа культура таки биттен артылар ди ону мен бем көрүү менен бу таблетка берге ону бу кум титил керге кус титинен этинде брошка курдук брошка курдук оңорум кергетен турабын ону бу туа төскө илинер керге. Төскө илинер керге. Атты буну. Ите брошкага илинле жырду эбетер. Брошка илинле жыр. Жабоден атта. Остук кадагын хөбте. Остук кадагын хөбе, ха. Бул 19 19 сүямандыгын ха кетеллери бит. Мен бардык катыскалардан устам декорем битиген олор үтүптен деп күттүк. Ток оратылар хабыты бухлы бра 19 үйдәге кетелдер таңгас билеңге атан ары келенге кемтен. 19 кинилер ары мандык кең коң болалар до эбедер бүгүтнан тахатынын атын ораты болалар до. 19 сүйәге ту бул техника өттөбүле Уголь гына колоры боланнар бу маттыгын аны алулар деп телечип келе. Асар кидей кара камера дикке. Кем коң болар. Бу кенде ак колор докторуна биле мандык докторун курдук. Уну калада айтта укуттан кие. Бу аны Аллах деген аттанар. Аны Аллах деген аттанар. Се бу эдер кыз кетер. Таңга каладая. Каладая. Тетерке юңда төлген хебек кети. Салгы баран хекка. Бу манна. Бу баланы. Мира өсү бир үлете. Бу баланы хаста ата орта хаста. Орта хаста дактар кетер таңга ары караңга. Эми онду все жабу. Онду все бу берге. Таблетке берге. Кергенлер. Мен кергетем бир бүтүп. Onu bunu bulur bir yer denettim ya bu mandık. Bu tuh tüytü ne? Bu tuh ular tüytü. Ular kuturuga, kurtu ya kuturuga. Антон, былыр колбара депесит буллады материал дагыны, огуру, курхуба, аны үксүн кандык материал туттар эбиттер. Үксүн бул турескай хатин. Былыр дагыны тегер тыгыттар, баллар тыгыттар, келгендерин хаманы тыг биле, атынын таңган кетели. Бу турескай хатин. Биле Москва бара айтам бут. Турктар ма пандемия эбит туган дине. Биле туатай. Пандемия не? Пандемия, он не были.
Умтар магалнар бар. Эдде. Ага. Сөп. Оны атын лен материал тутталдар булады. Булар. Бу буна сеттин хокко. Мон токсус яманы байдакталлар. Соккон тутталлар. Ага. Кытай. Мен ом коккот. Ачана бу жүгүнүнен атын сагыттан көрөн арык сарап тетерке, арый хараңа. Ага. Өтө бүгөлөр бүт мандык көрөттан көрөттаган биле сагыттан аралары тетерке хүрдүгөн эдер кыргыттар. Атта хастактар орта хастактар мандыгы агам хастактар колор бу мен курду кетектерин өптөн. Арый караңган. Сөп онна антобуманна эссе сон бар эбит. Бүгүн эми ол 1907-ге ака жактарын хайыны хайын кетер хона ден. Эми оно лох. Муну манды кып керек. Тимек та уну бул хагатын манды туартен. Атын диктегенлери наа олурду болбакка. Олурду болбакка ден ала да. Туар ден. Аттан. Ары юраты. Ары юраты. Ураты диктегенлер уна онолох дегенде. Аха, бу ми онолох. Аха. Биттин ми онолох, ами ак колорлуругар. Ыхык котту үксин кетер боллактар иде. Кең болды инде. Антон бу булата. Бу булата боллагына мен эхем эве бер булыр бодой бага тан келен белектебит булата, ни эве ми коскола кирет бер белектебите. Онту көбүн бу кулабыр билигин идде хаджабын. Наха карстыбын. Хамы хөбүлүк булатым. Кушнеруп атыхка булыр хам агенге кушнеруп атыхта агенге бедерек итне үлелебит. Бодой бага хүе үрбит. Касыллакка дек буни. Дери бол сенине бугала. Атыгына бу булатыттын Әуін бөбәрге әмімі, ол жәс тілінен тігілі өт, оны бұманнық көйек маған оғыруаннан кергетілдәғ. Кібітілдәғ. Кергетілдәғ. Кергетілдәғ. Оны ол. Дәрі, оны бұл хамай, атын ұлған үләғар керекқа. Дәрі. Бұл оланы, оны ақсы сүйеттәғі хаққа тақтарын таңағын Тухтан оңор бутум. Бу узка Хакастан оңор бутум. Оны бу ие боллагына туукала дайден. Бул туукала дайден эмие барды. Үксүн от жут мастит жоннор кетелери болу. Деп күндиктин як жүен. Эй, те барын этен ахырбытым ди, ханлык материаллары тутталлары, былыр демен лүен. Былыр, өтет маститтен лүен таңа тутталлары бүтіксін. Оны болына бу уәтті сүйетті әбәдгені тек бітім. Оны бұл мантықайын тоскан бұтым бұ иін мостақ бәргәлге. Оны бұл мантықайығар бұл тос болдағыны ой, итігдегіні мандық туыра таддары, мандық таддары бітөлейін бұл мандық. Хұмнағас тоғы бүлі, хейкі ғытырдақы мандық. Хұмнағас қоңнан көлі, олығын бүл мантықайыр оны хейл бітім. Егер хаджар еті? Оны бұл мандық алдары түйілі. Бұл бары тасағы. Артын өтті бәйе мүміт бетін. Емедейдің күтірі барытын бәйен оңыр ол? Барытын бәйем оңыр бұтым. Сөп, оны сөй үтілік тәқті, үтілігін ихе кейс. Әме бұл ұса күрмақта қара сағылды. Әме оғыр өткергелі. Бұл үтілік болыны осы тағы үтіліктен аттанар. Бұл орманның үлін тақсар. Оны болына, ой, ие болылағында кейс. Олы сыла сүтілік. Бұл үргі бүгілер бір маңық тіктерлері біт. Сәп күрәшілер біт күптіғалар. Расту өте, наға чүгі сақылығы таңастар, атыланар до, әбетер қанына көрі өққа сөбі үләлерін ден. Айыппыттар ату бұл бұстапқа семек артгалереяға бола тұра ақсыне 30 күнігер дері тұрар дейді өте, Мария. Әте бағалысты афишаны ұйдыққа, онақсыз күнігер арылы бұта. Оған ақсыз күніген арылды бұды, отыт күнігер дүміктенір. Аржықов атынан ұлыс. Аржықов атынан алтыс немерді әлжедегер, семек арқалерия.
Aha, bola turar. Aha, olhin tan kelengit körüngüt. Aha, kelen körün sergen, manna selbä körüngüt. Bayağıt iligitinden tutan, qaraqatından körün, kukahatından isten, den barıgatının ırabıt. Сөп, Антон, Мира, сөм атын өләләр дә әкінде. Бұхыны көпсән бүтті бүт? Әм, оны бәргәне көпсән бүтті бүт. Аха. Атын оны күбітік дегенен жарықтым. Аха, ол ұзалға барыққа, қамамыд. Аха, күбітік туғынан өләлеген. Күбітігінен. Өләлеген. Бұ, сәп барақ тек бүтім. Бүтіп барағын болағына. Тема та дине мен төрәбит тойдым дием курдык аны биле куяк болганы бу хулыста калланым ден диеп тема аны тебек килек кону ден аны ди туам нюр банюр кохуна дием бу манны ба манны нюр кохун бу тетин дием ня осо дөнәй ня аха тәһәр аңгырдыгын бүләген бу амбаста күлем уңур бутун тәһин биесегин хулыңыр бутун булла Ам бастан биле күбүтүк дегенден 1919 жылда эки түнчө 16 жылдакка бастан биле выставка туура бүтүн баға. Аны эки түнчө сертификат, подарочный сертификат бербиттер онтон үйөрөм мен наа бербитим аны ылайы бийт да ылы көтүп баккебин ол улуу мыгыар кыттабын онтон келин боллаган 2019 жылдакка якутия мастероваяга кыттабын эме бийт да ылы көтүп баккебин эме кыттабын сертификаттар дипломдар онна грамоталар баалар эти соннорго ыйыппыттар этеди көрөчүлөр бүт атыланар доо деген ыйыппыттар этеди уга такаскы тигечибин Aha. Kim bakat bukka? Otan yoruba ulu otan türü tahpin, ondan kelen bu gıstapka kıtığını hala kellendi. Aha. Aha. Otan yoruba kaskıtı örgül istendim. Ota bülüğüne mi istendim? Art bir emelen yakını yakadu. Aha, onu bu keten turar tanıskın, hele çıkken, bartın beyen tikti. Aha, min bartın beyen tiktim, hülpettan taksa hıl isterdi diğer ülülebitim. Aha. Таңға бардым бейім дегенім деққа. Сәп, ол сүшіге үрелер, Мира, сөдағына үрдіктен үрдік сетейлері. Сөнді барды үрлерін? Оны, жәрі. Оны оланы бұ, мен тойдым дейін темаға, бұ ұрыдан үрбам дейін. Үрлілақ бұны. Оны оланы бұ, манчары Аллаға арулақ дейін. Манчары ме біхеге нюрбабыты хирігер көмілігіттір. Мен қосығам манчарыны көсіпіт бәйетін. Олығын мен әм тұққа. Олу өкте бұрағын етті дегі лаға тиігі үрдеғін хөбілен кәсәтші қайтық манчарыны әм көсіпітін. Онында біремілік болғады күкірді көпсі түйеқ бүні. Аха. Қылғастық көпсі қыра? Мен әм қосығым ұғытық сағығар малдағар малдағар дек күчуға саласық олар бұд. Ол күні бір күн айыны бұд. Онды тиені әрі күрдіғаны аласықы ханатық де бәрі бұд. Онына оны қотымнағы бұд. Онды кейір бұды ұстуыл. Бір ұғынер олар әрі ұстуыл нөңе. Ол ұғынер мандық теніп бұд. Бәртікті қоту қарақтақ Ән орыс қой болыққын бағарар бұғыл ақын дейін. Кейін оғы дәнеме оны маңы аддатанын оң ереп түйірілі. Ән орыс қойдар маңдық болалар дейін, екке қарыты маңдық көрдер бүт. Оны көқтіндарынан көрдер партын үріктер үй. Оны жа, оны маңы көрсеп бүттер, оны наға құрук, өбілі көрсер. Мен маңчарыны көр бүтім дейін. Дейін, көпсәнләк. Көпсәнләк, әйбер көпсәбіт, әйім бейіғі көпсәбіт. Аха, оны сеттерінген бұл манчары бағылай Аллаға дейін оңғық оңғырды. Ол кені манчары бағылай Аллаға дейін мені қаңыз көтіребіт, отты ол құрханатығыр ол Аллағығыр барығын бағырыребіт. Отты хамы жұллақ туған жұлба ұлығығыр малдағын елегір олар бұты ген аттылылар. Оны керген нәға біт, оны мен мағана тәргеға бағылан тұрар үйі. Ол маған атығар оларын, ол Аллағымандың әрге үйрен көлер әбітті үйі. Мен қосығым көріп түгер, қасығыр дайы.
Aha, sep maktal. Mira, çöy bayı öleler dağı bekken, ondan bir evit tümüger, Mariyanı kadar kapsetiye kamanı kreatçiler bit kıtısbıttır hep. Gelen her sanı jılınan, hamala jıstır ebit, Mariyanı bile beyin ölelere оғу байдар, жон бөғіні өреттер, өссі выпустыр мұхан бұстап қалуы бұд бұға барыларғар әғарды өссі дағаны сайды тұрдыңнар дейбіттер. Мария, тұн күдіктағаны олыс керіксе біллағы бұстапқа, тұн көрәтшілер бет, хасын бұ бұстапқа салғыдың әхейхі көрдірек бет, оны өссі дағаны Әлбәк мастырдар өрелері тұрбұдай дей? Үсіз әлбәк мастырдар тұрбұдтыра, аттанна сейлеме бәлірі кірсеттір болдай дей. Асыңы беребдігер көтіп бәққа көрөрін, әйтәңгі болын бүгінгі тахар ұтманын түміктенер, аныңыз береге кірсек қадері. Суох кинеге иккис чаха агыя хыксаннын эби бешатынын тагыста. Саңачылы көрсө кинегене атылас онна он юга кытын. Сүрүн бирис истенер массына. Купоннак кинегелер саха телевидениетин бастыгы дәһен сүйүс он иккис кохугар. Чепчетилак кинегелер айер кинеге кыхытыгар онна гор печать киоскатыгар атыланалар.